Kongres atum hempre kalam putak kini itu. Lake ahok lo alang litung leadership ke chok cia pot lo mene la si alang litung claim utik tirat lo. Sita article 244A ke B ke Kongres tum si bi anda Kongres tum hu lake Indira Gandhi si bi lake article 244A lapen Meghalaya halabang suhut autonomous hill state pulo autonomous hill state nang ke pita halabang suhut Jaintia Hills, Khasi Hills, Garo Hills, lapen Mikir Hills, lapen Uttar Kachar, la APHLC Autonomous Hill State kipi. Ilitum ahut, ilitum alidar halabang suhut ekte dat penopot Autonomous State reject yung dat lo 1969 aningkan. La ke ilitum ke tekte apolo lidar ke tekte apol. La sinon ke lidar akimi ake ke tek tum nang klang lo ilitum Autonomous State ke hangge ilitum tek pemi ponon ke. Sekarang telah ASDC apa tak bini nang litum bencini tu. ASDC tum gaji withdraw lagi alang litum aningga hanglo ni tum lagi pudun oe det po. Tanda sir, karbeng long bang unemployed bang dopik lo. Aning kan bang acik lo bang si BA menang pas bam do bom lo. Nang litum sorkar bang lo telah. Ni litum aningga kong lo kadi. Unemployment tir ang hangjang lo. Ilitum school amastoran da long dunde. Lapen direct recruitment act nang pe dopok pe na jok. Pion sokidar anta mali sweeper anta ha Guwahati si kangwai la nge Guwahati ke schedule area ka lide angtan angtan area lake amar ha dake bang SC and ST reservation act and apen si hala da claim wrong lo la pen podi tum sakori long lide lo la si lake nilitum sakori ka pelong ya phan la ST and SC reservation act nilitum amended po lapen ke hala direct recruitment act ni tum amended po lapen constitutional long ketok six schedule constitution long ketok paragraph 12 along hada ketok hala dak je six schedule state law lapen central law tame six schedule area hanjong si chelon ledet pulot ang te la ke amended nang ipgadi la sinilitum hala direct recruitment act six schedule area phan kachelon amendment silam si nilitum lake dak sakoripi at dia pan bor claim that po lake